Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Делахь хийлаза ала а аьлла соьга, цхьацца само олуш хаза а хезна суна. Маьрша пачхьалкх йолуш хенахь харц вонаш яра, хьалхабевлла хиллачаьргахь гӀалаташ дара. ХӀинца кху заманахь а цхьаннах йозуш йоцуш, маьрша пачхьалкх волу Ӏалашо йолчара а харцо лелош гира суна, я соьца цхьа харцо лелийра цара. Цундела ас и некъ Ӏадда а битира, со дехьа а велира, я со сехьа а велира олий. Цунах лаьцна сайн ойла а, сайн кхетам, сайна хетарг довзийта луур дара суна дац. Маьрша пачхьалкх йолуш хенахь, шадерг нисделла дарий аьлча, Делахь дан ма дацара хьуна. Хьалхабевллачаьргара Шамил хуьлийла иза, Джовхар хуьлийла иза, Аслан хуьлийла иза, я иштта кхидӀа берш хуьлийла уьш, башхо яц. ГӀалаташ дийлирий аьлча, Делахь дийла ма дийлира хьуна. Амма и Шамил, и Джовхар, и Аслан, иштта кхидӀа берша, шаьш арабаьккхина болчу некъа тӀера юха а ца бовлуш, лайш хилла цхьанне гола а ца хуьттуш, уггар хьоме долу шайн синош дӀа а луш, шайн даймохк маьрша хилийтархьама, Далла дуьхьал дӀа ма бахара уьш. Дала декъал бойла-кх уьш. Сан хаттар кхоллало-кх цунах бахьана дина шен некъ хуьйцуш волчуьнга. Хьо церан дуьхьа араваьлла лелаш вара? Я церан дуьхьа лелош дара ахь айхьа лелош дерг? Я нагахь санна царна юккъехь цхьаммо харцо лелош хьайна гахь, я хьайца цара цхьа харцо яхь, хьайн Ӏалашо а, айхьа арабаьккхина болу некъ а, уьш бахьанца Ӏадбита а, я хийца а кийча волуш лелаш а вара хьо? Я селхана хьайна йисте а хӀиттина лелла болчарна, тахана Ӏедал керчанера аьлла, мостагӀчунна тӀе а хӀоьттина, зенаш, ямартлонаш кийча волуш лелаш а вара хьо? Делахь ма чӀогӀа гӀийла а, ледара а, декъаза а, экаме а хилла-кх хьан ният, хьан ойла а, хьан Ӏалашо а, ахь лелош дерг а. Цхьана Ӏалашонна тӀаьхьаваза атта ду, нагахь санна цунна тӀаьхьа долуш дукха адам делахь, иштта цунна тӀаьхьа ницкъ белахь. Цул совнаха, цунах шена пайда хила мега аьлла, цунна хетахь. Амма цу тӀехь латта а, цу тӀехь чекхвала а хала а ма ду, нагахь санна цу тӀера дукха адам дӀа а дерзахь, цунна тӀехь лаьтташ ницкъ бацахь, иштта цу тӀехь шен пайда а ца гахь. Цул совнаха, цу тӀехь латта а, цу тӀехь чекхвала а кхерам белахь. Дера цӀа долчун ницкъ а, рицкъ а мостагӀчуьнгахь ма ду. Маьрша пачхьалкх кхолларан некъа тӀехь бахам я дарж хир ду аьлла меттиг я сатуьйсийла а ма дац. Цул совнаха, хало лан еза а ма тарло. Цундела иштта цхьацца бахьанаш а лоьхуш, мара дӀаберзабо-кх хьо санна мел болчара, ницкъ а, рицкъ а, атталла а долу долчуьнга. Тахана уьш цуьнгахь делахь, цу агӀор мара дӀа а берзабой, кху агӀор болчарна тӀе шеташ етташ, амма кхана уьш кхуьнгахь делахь, кху агӀор мара хьа а берзабой, цу агӀор болчарна тӀе шеташ етташ. Селхана айхьа арабаьккхина хилла болу некъа тӀехь тахана хьайн чекхвала ийман, собар ца тоьънехь, хьо дуьхьал хиллачарна тахана уьш тоьлла а бу, цаьргахь ницкъ а бу, цаьргахь рицкъ а ду алий, хьой-дий, атталле дуьхьа царна вохка а лой, церан хьадалча а ца хуьлуш. Айхьа селхана къобалбеш хилла болу некъ, тахана мостагӀчунна там бина, хьайна деӀах кхоссийтархьама иза сийсазбан, бехбан, емалбан ца гӀерташ. Я цу некъа тӀехь берш бехбан а, царна ямартлонаш, зенаш дан ца гӀерташ, Ӏад Ӏехьа йистагӀвале. Хьайн хьаннал рицкъ доккхуш, мостагӀчун вохка а велла, цуьнан хьадалча хилла, цуьнан лай хилла иза ца деккхича а, кхин а шорта ма бу и рицкъ даккха агӀонаш. ТӀаккха юха а хаттар кхоллало-кх хьоьга: хьуна сийлахь дерг, ахь леладинарг, хьайн къоман маршонах, хьайн махках дог лазар хилла техьа, цуьнан дуьхьа къахьега а, эшахь хало лан кийча а волуш? Я хьовдийн, бахамийн, даржийн, атталлин дуьхьа хилла техьа олий? ЦӀенна шайн къомах, шайн махках, шайн пачхьалкхах дог луш, маьрша пачхьалкх вала ният а долуш, арабовла хиллачара леладинарг Шамилан дуьхьа леладина а дац хьуна, Асланан дуьхьа леладина а дац хьуна, Джовхаран дуьхьа леладина а дац хьуна, я кхидӀа болу цхьанне дуьхьа леладина а дац хьуна. Цул совнаха, дуьненца доьзна долу цхьана хӀуманна сатуьйсуш леладина а дац хьуна. Цара леладинарг уггар хьалха Делан дуьхьий, шолгӀа шайн мохк маьрша а баьккхина, цхьаннах йозуш йоцу маьрша пачхьалкх вала ойла а, Ӏалашо а, ният а долуш леладина ду хьуна, Дала мукъалахь. Иштта и ният а долуш, шайн къоман маршо мостагӀчунца къовса а къийсина, цуьнга иза йозуш ца яйта, иза шайн белш тӀе а йиллина, цу некъа тӀехь шайна хуьлуш йолу халонаш, цатоарш хьеша а хьоьжуш, шайн дегӀан лаамаш, марзонаш йита а юьтуш, кийрара шайн дегнаш чахча а деш, дукхаза шаьш бохамо лаьцча а, и бохамаш шайн дегнаш чохь Ӏийша а Ӏуьйш, иза къийсаран терзан тӀе шайн синош а дуьхкуш, и шайн хьоме синош дӀа а луш, эзаршкахь къонахий лахьти чу дӀа а бахана хьуна. Дала декъал бойла-кх уьш, уьш а, тӀаьхьа тӀегӀон долу вай а. Иштта кху заманахь а шайн Ӏожалла ца хилар бахьана долуша, дуккха а хӀинца а болуш а бу хьуна, Дала ийман чохь а болуш, шаьш арабаьккхина хилла болчу некъа тӀехь а болуш, могуш а, маьрша а болуш дахар лойла-кх царна. Амма шен къоман маршонах, шен махках дог лазар а доцуш, цхьана пайдане сатуьйсуш, я цхьана сийлалле сатуьйсуш, я хӀинца хьагуш долу суьртаца Ӏедал хийцадала мегаш ду, сиха царна юккъе ваха веза аьлла а долуш, я кхидӀа долу цхьацца бахьанашна даггара а доцуш, арабевлла лелаш барий аьлча, делахь бан ма бара хьуна шорта. И нах хало тӀе ма еанехь, хьан гуча а ма бевлира хьуна. Иштта кхидӀа хьан гучубуьйлуш а ма бу хьуна. ТӀаьххьара кхин цхьа хӀума ала луур дара суна. Делахь бахам дӀабер ма бу шуна, даржа а дӀадер ма ду шуна, рицкъ а дӀадер ма ду шуна, атталла а дӀаер ма ю шуна. Амма уьш бахьана долуш, летина долу къинош, йожийна йолу цӀе а, дайина долу сий а дуьсур ма ду шуна вай дӀадевлча а. Иштта нийсо ларъярца а, шен къоман маршо ларъярца а, шен цӀе ларъярца а, шен сий лардарца а хьоьгуш долу къа а, хуьлуш йолу хало а дӀаер ма ю шуна. Амма уьш бахьана долуш, хилла йолу ял а, йожа ца йина йолу цӀе а, лардина долу сий а дуьсур ма ду шуна вай дӀадевлча а. Иштта сайн дог-ойла, сайн Ӏалашо йовза а йовзуьйтуш, хӀара къамел дан лиънера суна.